Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala den goon di sama be kisi na a se fu Sabaku project na Noord, Paramaribo Noord, dan den doti ya so, den goon ya so, dan lanti holi den fosi. A ini den sigisi mun di e kon, den sama ná o man du sani na den peesi de, bika omen takitaki kon fu a peesi na anda. A ini wan nyunsuman kon makandaa regeringspersconferentie di be holi na tapu 1 dei fu augustus di pasa de, da president Santokhi tyai kon a fesi taki wan komesi, wan wookokulu, a o seti wan wookokulu, wan presidentiële commissie fu luku sani fu ala den doti di de e paati a ini Saanan. Na so gaan lanti e piki. Na tapu sata 30 dei fu juli di pasa de, dan gaan lanti soi den sama fu Coronie taki den taampu taanga taanga a den baka fu yeepi den, èn fu solugu taki ibiiwan Saanan sama mu kisi wan pisi doti fu sa libi ne en tapu. Na so tapu a dei de den paati 113 goon pampila gi den sama fu Coronie. President Santokhi tyai kon a fesi taki gaan lanti e meke moiti taanga taanga na a pisi ya fu solugu taki ibiiwan Saanan sama di abi leti na tapu wan pisi doti mu man kisi wan pisi doti. Èn gaan lanti e meke taanga moiti nanga den sani di den taki den mu du fu du den. Na so den soi kaba ini den tu yali di pasa san nanga san den du. Na so president tyai kon a fesi na Coronie. Na tapu sata 30 dei fu juli di pasa de, dan den opo wan solar plant a ini Coronie, dati na wan zonnepaneel sani den seti fu kan gi sama stroom a ini Coronie. Ala anga ala na 9% fu den osu di de a ini Coronie o kisi faya komoto fu den zonnepaneel ya so. President Santokhi ne en opo a pisi toli ya èn a tyai kon a fesi taki nanga a opo fu a zonnepaneelcentrale ya, dan ontwikkeling o kon moo a ini a district Coronie. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.